Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non nam chethang klong cheparjan abangphu, alangli men ke Thari Prince Ronghang. Prince Ronghang aphan nelitum puthot alangli akimi cheparjan alarm arjan nelitum lang-ik longpo. Set Production ahin pen kebonda alarm arjan. Sengve Kachepho. To tangte labangso alarm arjan aphuthak le pini ke full detail lang-ik chinang. To tangte avideo le start ik lonang. Labangso alarm arjan along cheparjan abangphu lake most handsome actor, alangli men ke Prince Ronghang. Alangliphan nelitum labangso alarm arjan along alangli cheparjan the-ik longji. Lapen labangso alarm arjan along cheparjan abangpi lake Assamese actress, alangli men ke Sandhya Hazarika. Alangliphan sitame nelitum labangso alarm arjan along alangli cheparjan the-ik longji. Labangso alarm arjan along kelun atum mate singer atum men ke lahei henlo, non nam chethang klong asinger atum Nitu Timungpi lapen Chingbai Tisso, alanglitum asi si ilitum labangso alarm arjan along ilitum arju-ik longpo. Labangso alarm arjan aphan mohol kenepdun abangphu men ke lalo Basista Hanse. Lapen director abangphu men ke lalo Jitul Timung. Lapen labangso alarm arjan aphan arje kepamedun abangpi amen ke lalo Ambika Terangpi. Lapen labangso alarm arjan aphan producer abangpi amen ke lalo Prima Teronpi. Nangtum labangso alarm arjan mate video lo ba mo nangtum lang-ikji pulote official Set Production YouTube channel alongsi nanglitum lang-ik longpo. Nangtum lason kaike Karbi Anglong pen non nam chethang klong avideo hai mate actor actress avideo lang-ik verite nanglitum handshake channel official subscribe iknon lapen like tap iknon lapen comment nangtene giri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.